Nanging pendidikan karakter majanten nénten majalaran antuk pendidikan formal kémanten. Parikrama seni budaya Bali taler wibuh antuk pendidikan karakter, silih tunggilipun ring pamargin magigitan. Ring galih mangkin, pemerintah uleng nangiang pendidikan karakter ngarepin aab jagat sakadi mangkin. Pamidabdab punika nénten kalaksanayang majalaran antuk pendidikan formal kémanten, nanging kawiaktianipun akéh parikrama sané sarat antuk pendidikan karakter. Sapunapi midabdabin parisolah parajana mangda nénten lempas ring tata susila, bilih-bilih para yowana sané karepin antuk makudang-kudang gegodan sané ngawinang ipun maparilaksana kaon. Manut Koordinator Penyuluh Basa Bali Kabupatén Tabanan, Madé Mulyarta, majalaran antuk gita santi, sida ngolah rasa, ngolah idep, napi malih daging gegitan wibuh antuk pendidikan karakter, wibuh antuk semertin kauripan. Parindikan punika sandang margiang ring kauripan sakadi mangkin. Kawéntenan olahraga patut kaimbangin antuk olah pangrasa, majalaran antuk magegitan taler sapisanan nyarengin ngrajegang tetamian kabudayan Bali. Sané mangkin Penyuluh Bahasa Bali Kabupatén Tabanan matetegar nyarengin sajeroning acara sané kalaksanayang olih pemerintah Provinsi Bali, inggih punika pameran pembangunan. Mungguing tetujoné puniki nénten tios wantah nguningayang ring para krama, parajana sinareng sami, mangda prasida mawali ring sajeroning kawéntenan susastra Bali druéné, pamekasnyané ring sajeroning gegitan. Duaning malarapan antuk gegitan puniki banget pangaptin titiang pinaka penyuluh basa Bali, pamekasnyané mangda prasida para alit-alit, yowana miwah krama sinareng sami prasida ngajegang kawéntenan gegitan puniki pinaka jalaran taler ngwangun sané marupa budi pekerti, ngwangun sané marupa pengetahuan-pengetahuan indik tata titi ring sajeroning pagugugan utawi ring sajeroning kauripan puniki. Mulyarta ngwewehin majalaran antuk kawéntenan penyuluh basa Bali, kawéntenan basa Bali silih tunggilipun Darma Gita kaptiang sida rajeg kantos rika wekas. Napi malih penyuluh basa Bali sané mangkin sedeng midabdabin kawéntenan sekaa santi anak-anak. Tim Liputan nguningayang.